Olá, telespetadores, bem-vindo novamente mai programa Jornál Semanáriu, hodi asiste fila fali informasoens importante kona-ba Timor-Leste ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira informasaun kona-ba aprovasaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018, no mós notísia importante sira seluk. Tuirmai, ita bá akompaña hamutuk. Orsamentu Jerál Estadu 2018 aprovadu iha Parlamentu Nasionál liuhusi votasaun finál globál, ho votus a favór 42, kontra 9 no abstensaun 14. Durante loron hitu, reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál diskute Orsamentu Jerál Estadu ho montante bilaun 1.2 ne'ebé oitavu governu propoin. Maske hetan krítika no proposta lubuk ida husi partidu opozisaun Fretilin no PD atu halo alterasaun, maibé iha loron 7 fulan Setembru konsege aprova ho votus a favór 42, kontra 9 no abstensaun 14. 42, kontra 9, abstensaun 14. Ho nune'e, Orsamentu Jerál do Estadu para 2018 aprovadu iha finál globál. Hafoin aprovasaun iha finál globál, xefe bankada Fretilin, Aniceto Guterres, deklara, ho tempu ne'ebé limitadu, Fretilin dúvida ho kapasidade ezekusaun husi oitavu governu konstitusionál. Orsamentu Jerál do Estadu ba tinan 2018, ho nia defisiénsias tomak ne'ebé ohin ita aprova ona. Maske nune'e, bankada Fretilin sei dúvida nafatin, no preokupa tebes kona-ba orsamentu ida-ne'e ninia karáter, no nia implementasaun ne'ebé bele lori rezultadu no benefísiu ba povu tomak, husi sidade ba to'o áreas rurais, husi jerasaun atuál no ba jerasaun futuru nian. Entretantu, xefe bankada CNRT Duarte Nunes garante katak oitavu governu sei ezekuta didi'ak Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018, tanba aliansa maioria parlamentár kaer metin konfiansa ne'ebé povu fó liuhusi eleisaun antesipada. Ami sei kaer metin konfiansa povu ne'e, no sei la hamonu ba leet. Ami kumpre ona ami-nia obrigasaun hodi aprova orsamentu, no hein órgaun seluk kompleta esforsu ida-ne'e. Povu presiza situasaun hakmatek hodi fó biban ba ema ida-idak buka atu hadi'a nia moris. Ami fiar katak Señór Primeiru-Ministru sei bele hetan susesu iha ezekusaun orsamentu ba fulan tolu nia laran. Debate Orsamentu Jerál Estadu 2018 iha jeneralidade durante loron tolu, hahú husi loron 27 to'o 29 fulan Agostu, no iha espesialidade durante loron neen, hahú husi loron 31 fulan Agostu, kontinua iha loron 3 to'o loron 7 fulan Setembru. Prosesu debate Orsamentu Jerál Estadu ne'e partisipa mós husi sosiedade sivíl, universitáriu, observadór nasionál no internasionál sira. Tuir planu, Komisaun C sei halo reuniaun hodi konklui no hetan aprovasaun ba testu finál husi Prezidente Parlamentu Nasionál, hodi haruka ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo atu halo promulgasaun. Albito Alves, Joanico Pinto, GMN. Deputadu bankada opozisaun PD no PUDD fó votus a favór ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018 iha finál globál, tanba interese povu. Deputadu opozisaun bankada PD, Mariano Assanami Sabino, iha nia deklarasaun votus hateten bele mosu diferensa polítika iha uma fukun Parlamentu Nasionál tanba multipartidarizmu. Maibé ba interese povu no Estadu, PD sempre afirma nia pozisaun hodi fó votus apoiu nu'udar kompromisu ida. Partidu Demokrátiku ho votu a favór ba orsamentu 2018. Ho konsiénsia tomak katak orsamentu ida-ne'e importante para ita atu sai husi impase polítiku ne'ebé ke durante ne'e ita hasoru. Señór Primeiru-Ministru, ita-boot la'ós de'it Primeiru-Ministru ne'ebé ke rezulta husi eleisaun demokrátiku ida. Maibé ita-boot mós komandante i líder gerrilleiru ida, i sei eis-prezidente da Repúblika ida. Ho nakonu ho autoridade i responsabilidade atu bele iha faze ida ne'ebé maka agora faze ida difisil. Maibé PD prontu iha ita-boot nia kotuk, ita atu tenke hakat ba oin ho firme. PD ninia apoiu ba orsamentu ida-ne'e mós atu apoiu katak Ho lideransa Primeiru-Ministru nian, ho Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, ho Maun Mari, ho Prezidente da Repúblika Maun Lú-Olo, i mós ho Maun Ramos Horta, imi na'in-lima ne'ebé ke bele iha lalenok nafatin ba jerasaun foun iha oin. Aleinde ne'e, deputadu bankada PUDD António de Sá Benevides mós deklara nia pozisaun katak la iha razaun atu fó votus kontra ba Orsamentu Jerál Estadu, nu'udar interese povu no Estadu Timor-Leste. A favór ba Orsamentu Jerál do Estadu, ho razaun katak la iha razaun atu vota kontra. La iha razaun atu vota kontra, tanba orsamentu ida-ne'e reflete duni ba nesesidades povu nian. Maibé, señór Primeiru-Ministru, mensajen mai husi povu atu hato'o hela ba ita-boot. Povu husu ba ita-boot, ho ita-boot nia membrus do governu sira, atu uza osan ne'e ho di'ak. Bahasa Indonesia dehan, gunakanlah uang ini dengan bijak. Bukan saja pintar. Pintar belum tentu bijak, bijak pasti pintar. Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018 ne'ebé diskute kuaze semana ida, iha faze jeneralidade loron rua ho balun, no espesialidade durante loron lima ho balun, ikus mai pasa iha finál globál ho votus a favór 42, kontra sia no abstensaun 14. Fátima Pereira, Joanico Pinto, GMN. Funsionáriu balun iha Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál, ADN, akuzadu riku matak. Akuzasaun ne'e levanta deputadu bankada Fretilin iha plenária Parlamentu Nasionál durante diskusaun espesialidade Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018. Akuzasaun ne'ebé Fretilin lansa bainhira rona proponente deputada bankada CNRT, Fernanda Lay, aprezenta proposta ida hodi husu orsamentu adisionál millaun 1 ba ADN hodi fasilita servisu ajénsia ne'e. ADN ninia orsamentu durante audiénsias identifika katak saida maka tau iha ne'e só para Janeiru até Setembru, ne'ebé tuir loloos sira gasta tiha ona, ba ADN to'o este momentu sira gasta até 31 de agosto, sira gasta ona 3 milhões 566 mil. Ne'ebé orsamentu ba últimos meses até fim 2018 la prevee iha ne'e. Hodi nune'e mak ami tau para hodi ADN kontinua sira-nia supervizaun ba projetu sira-ne'e. Nune'e deputadu Marito Mota husi bankada Fretilin fundamenta nia razaun hodi la konkorda ho proposta adisionál ne'e, tanba konsidera ADN nia progresu servisu durante ne'e la'o la loos. Nia funsionáriu tomak, nia orsamentu mai husi bens e servisu. Ida-ne'e mak ita haree katak iha ne'ebá ne'e, deskulpa, mas ha'u haree Indonézia barak tebetebes mak iha ADN ne'ebá. I depois, kuandu iha ita-nia vizita ruma, sira mak kuaze atende malu de'it tanba ida-ne'e. Tanba iha kontratu husi bens e servisu. Ne'e mak funsionáriu sira-ne'e livre iha projetu. Sira rasik funsionáriu ADN bele deside projetu, deside projetu, depois bele iha kompañia para halo projetu. Tanba ne'e, ha'u ko'alia ne'e evidénsia. Sin. I funsionáriu ADN sira, sira foin mak sai funsionáriu de'it, sira riku matak tebetebes. Iha funsionáriu ida nia uma andár, uma andár tolu, pisina mós iha leten hotu, nia bar mós iha laran hotu. Ida-ne'e mak ita la hatene polítika ADN ho Ministériu Públiku. Ha'u presiza esplikasaun ba ida-ne'e. Hatán ba preokupasaun ne'e, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hateten governu la iha objesaun ba proposta ne'e no husu ba Parlamentu Nasionál atu halo aprovasaun. Proposta adisionál orsamentu ba ADN ne'e pasa ho votus a favór 35, kontra 23 no abstensaun ida. Entretantu, Orsamentu Jerál Estadu 2018 pasa ona iha finál globál ho votus a favór 42, kontra sia no abstensaun 14. Nelis Tapo, Jaime dos Santos, GMN. Governu Japaun oferese dolar amerikanu millaun 2,5 ba UNICEF hodi reforsa sistema rejistu moris universál iha Timor-Leste. Governu Japaun liuhusi nia reprezentante iha Timor-Leste, Hiroshi Minami, oferese dolar amerikanu millaun 2,5 ba parseiru dezenvolvimentu Timor-Leste, UNICEF, atu fortalese sistema rejistu moris universál iha Timor-Leste. Iha asina nota de entendimentu ne'ebé hala'o husi embaixadór Japaun no UNICEF iha Caicoli, Dili, sesta loron 7 fulan ne'e, Hiroshi Minami hateten, osan ne'e oferese atu garante fortalesimentu sistema rejistu moris iha Timor-Leste, Tanba rejistu moris nu'udar baze fundamentál direitu umanu ne'ebé hatuur iha Konvensaun Nasoins Unidas artigu 7 kona-ba direitu labarik. This project is funded by the government of Japan and implemented by UNICEF. It aims to increase the birth registration ratio of children under the age of 5 to the level of 80%. This project will require cross-sectoral cooperation and coordination among the parties concerned. This project includes several components such as advocacy activities by the government, capacity building in local areas. Nune'e mós Diretora Ezekutiva UNICEF iha Timor-Leste, Valérie Taton hateten, projetu ne'e sei oferese apoiu nesesáriu ba governu Timor-Leste atu estabelese sistema rejistu moris universál ida modernu no forte ho kolaborasaun hamutuk ho parseiru oin iha projetu ne'e. A name and nationality is every child's right, as my colleagues just remember the Convention on the Rights of the Child, Article 7, but there's also a lot of other treaties, such as the Universal Declaration of Human Rights, that stress the importance of birth registration. Birth registration is not a paper, it's about our legal identity, it's about our legal existence in a country. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Merício Akara ne'ebé marka prezensa iha serimónia asina nota de entendimentu ne'e, apresia apoiu governu Japaun ne'ebé sei fasilita prosesu rejistrasaun moris, tanba labarik hotu ne'ebé foin moris iha direitu hetan sertidaun. Akordu ne'e entre governu Japaun ho UNICEF iha Timor, ne'ebé maka liga ba, ita-boot sira hatene oinsá rejistrasaun ba moris, liuliu sistema ne'ebé maka ita tenke iha, tanba ita asina, hanesan governu iha 2003, ita asina Konvensaun Direitus Labarik nian, ne'ebé maka iha artigu 7 ne'e mensiona klaru iha ne'ebá, katak labarik ida foin moris, moris ho moris tenke hetan kedas akta moris nian. Ida-ne'e importante para ita hahú kedas husi ne'ebá ita tau matan ba labarik sira, hahú sira-nia saúde, edukasaun, protesaun sosiál, sira moris ho moris iha direitu kedas. Durasaun tempu nota de entendimentu ne'e tinan 3, hahú husi tinan 2018 to'o tinan 2020. Tuir sensus tinan ikus nian ne'ebé UNICEF aprezenta, labarik tinan 5 mai kraik porsentu 40 seidauk rejistu, no sira ne'ebé rejistu ona porsentu 60. Maibé seidauk hetan sira-nia sertidaun moris ka sertidaun RDTL atuál. Azinha Lola, Ferdi Soares, GMN. Polísia Eskuadra Becora detein suspeitu inisiál MCP ho idade 23 iha sela detensaun Becora, tanba tuda rahun vidru minibus ho sapa matríkula 2737 NTL. Kazu ne'e akontese iha sesta loron 7 fulan Setembru tinan ne'e, kuaze tuku 8 dadeer iha área Hera, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili. Minibus ne'ebé aluga husi kompañia Wartsila, no akontesimentu ne'e bainhira transporta tékniku eletrisidade Timor-Leste hamutuk na'in-ualu husi Dili atu bá servisu iha sentrál elétrika Hera. Hafoin akontesimentu ne'e, pesoál EDTL ne'ebé iha kareta laran konsege kaer duni suspeitu no entrega ba autoridade seguransa no detein iha sela detensaun Polísia Eskuadra Becora, hodi submete ba prosesu investigasaun. Kondutór Nazário Piedade Cabral lamenta ho atitude joven ne'ebé tuda rahun kareta ne'ebé mak nia kondús, tanba ne'e nia hakarak prosesu kazu ne'e tuir dalan legál. Ami iha Dili atu bá Hera, bá servisu pesadu listrik nian. Ami tuir dalan, tun ona iha Fatu Ahi nian tun bá. Nia ha'u la hatene nia husi kotuk mai. Halai fali nusá, mas ha'u la hatene, ha'u halai loos hela. Ha'u halai ne'e tuir ha'u-nia fatin, i mós nia tun bá, buat ida la intenta nia. Nia langsung fó hanesan ne'e, entaun nia halai uluk kedan. Halai uluk, bá hein tan ami. Primeiru nia mak lori motór, nia ko'alia tiha hanesan ne'e, bá to'o tiha kraik, to'o tiha Politeknik nian. Nia fó fali be, ninia kolega ida tuur husi kotuk ne'e mak lori fali, nia tuur tiha fali kotuk. Ne'e, to'o iha ne'ebá, nia para tiha ami. Nia mak para. Nia para, ami mós para kedan, ami atu husu nia, nusá mak tolok ami. Entaun ami foin atu tun husu, nia halai. Nia halai uluk ne'e halai mohu kedan. Bá hein fali ami iha ponte be foin halo foun nian. Depois iha ne'e mak nia kaer fatuk rua, langsung la uza helm tan, to'o iha be ponte foun ne'e, nia keste oin, ne'e mak nia tuda. Nia tuda primeiru, kona langsung vidru. Nia atu halai tan mak nia tuda tan isin ida, kona nia halai liu. Ne'e mak ami tun duni lesu. Duni i halai dook. Ami halai nanál naruk hotu, depois to'o iha pagar ida lutu, nia atu halai sa'e ne'e atu haksoit liu mak la biban, nia muntun fila fali, ami toman ami kaer nia. Se karik kareta mak la reben, entaun fatuk ne'e ohin kona langsung de'it ba ami. Ha'u la hatene, ami mate ka moris ami ladún hatene. Depois i mós iha tetu, karik iha fatuk ahi karik, ha'u la hatene loos. Tun mak nia halo hanesan ne'e, ha'u hakfodak, ha'u husik volante, ami bá hotu rai naruk. Nia kolega sira ida fali ne'ebé mak lori motór ne'e, kondús motór ne'e agora nia bá iha ne'ebé? Ida-ne'e mak, sin, ida-ne'e mak ha'u ladún hatene. Ohin ami, ha'u rasik mak susu nia, nia dehan nia la koñese tiha fali ema ne'e. Ha'u dehan, ó koñese mak imi na'in-rua troka malu motór, fó malu motór, tula malu. Depois to'o ami kaer tiha ó, ó tuda kareta ami kaer ó, ó la koñese fali nia, oinsá mak ne'e. Ami mós bingung. Akontesimentu ne'e maski kareta vidru rahun, maibé la rezulta ema kanek. No to'o notísia ne'e publika, GMN seidauk konfirma ho parte polísia kona-ba prosesu tuirmai. Napoleon Xavier, Clementino Maia, GMN. Tinan 2019, Komandu Jerál PNTL sei rekruta tan ajente foun na'in 520. Segundu Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Faustino da Costa informa, iha tinan 2019 Komandu PNTL sei rekruta tan ajente foun 520 atu reforsa Komandu PNTL iha postu administrativu liuliu iha eskuadra polísia sira. Tanba tuir Faustino da Costa, kada postu administrativu sei koloka membru 35 atu nune'e ofisiál polísia suku labele dupla servisu. Tanba ida-ne'e mak komandu tau ona iha ninia planu katak hahú 2019 sei halo rekrutamentu foun ba 520 pessoas, ajentes foun PNTL ninian, atu reforsa komandu postu administrativu ida-idak. Ho objetivu para ida ne'ebé hala'o knaar hanesan ofisiál polísia suku, hela metin iha suku, la'ós fila bá hala'o knaar iha postu administrativu ou iha eskuadra polísia. No planu ida-ne'e, ita tau ona hodi atinje katak iha 2022, PNTL tenke hetan nia totál membrus 7265 pessoas. 7265. Ho nia kolokasaun katak kada munisípiu mai ho kategoria A, kategoria B. Kategoria A nia postu administrativu sira, por ezemplu, iha Aileu karik, Laulara, Remexio, Vila, no mós Lequidoe, no mínimu 35 pessoas membrus PNTL mak hala'o servisu iha subdistritu. Membru PNTL atuál iha territóriu tomak hamutuk 2000 resin, tanba ne'e Komandu PNTL hakarak iha tinan hirak tuirmai membru polísia sei bele aumenta liután. Napoleon Xavier, Clementino Maia, GMN. Asosiasaun HAK kondena hahalok elementu Forsa Rezerva ne'ebé halo agresaun fíziku hasoru André Rangel Gomes nu'udar membru RENETEL. Diretór Yayasan HAK Manuel Monteiro Fernandes kondena hahalok elementu Polísia Nasionál Timor-Leste husi Forsa Rezerva Munisípiu Dili ne'ebé halo agresaun fíziku hasoru André Rangel Gomes ho idade 40, nu'udar membru RENETEL no juventude Loriku Asubain. Kazu ne'e akontese iha loron 1 fulan Setembru, mais ou menus tuku 3 madrugada, hafoin partisipa festa kazamentu ida iha Delta Nova. Ho kazu ne'e, vítima André Rangel Gomes, segunda-feira loron 3 fulan Setembru, hamutuk ho Yayasan HAK, organiza konferénsia imprensa, ezije ba Komandu PNTL atu foti lalais medidas hasoru membru PNTL ne'ebé komete iha agresaun fíziku ne'e. Violasaun direitus umanus. Violasaun direitus umanus tanba saida, tanba komete husi instituisaun seguransa sira. Hasoru ema sivíl ne'ebé mak la iha kbiit. Entaun, ho atitude ida hanesan ne'e, ami kondena no husu ba Komandu PNTL atu prosesa kazu ne'e hodi demite membrus task force ne'ebé maka komete iha aktu violasaun iha dia 1 de setembro 2018, dadeer-saan 3 horas, iha Delta Nova. Entretantu, vítima André Rangel Gomes haktuir kronolojia akontesimentu katak, nia haree elementu polísia kuaze ema na'in neen ne'ebé halo agresaun fíziku ba nia, halo nia matan-fukun metan no inus raan. Ema ida mengaku nia an dehan nia forsa, ne'ebé nia lori primu ida dehan nia an forsa ne'e lori butir, lori butir ho atu sona baku primu ne'e. Sai liur atu lori ospitál. Ne'e kebetulan ha'u mós sai bá, haree fali primu ne'e raan liman tanba sá mak ó-nia kamiza sira-ne'e raan. Oh, vítima ne'e hatete dehan be, oh, sira ne'ebá mak lori be butir sona ha'u. Ha'u tahan tiha kona ha'u-nia liman raan tiha. Ne'e mak ha'u mós simpatia ba primu ne'e nia problema, nia keadaan ne'e. Ha'u bá klaim nia mengaku nia an dehan nia forsa ne'e, ha'u bá husu ko'alia ho nia. Depois ami ko'alia maka'as tama malu, lakleur polísia task force na'in ida mai ataka kedas tuku uluk. Tuku uluk, lakleur tuku monu ba rai, lakleur sira seluk mós be mai tan ataka lisuk, tuku iha ne'e, depois iha ne'e, tuku monu tun, to'o inus raan sai barak. Nune'e mós Diretór Yayasan HAK Manuel Monteiro Fernandes konsidera asaun membru PNTL munisípiu hodi baku vítima André Rangel Gomes hanesan aktu violasaun direitus umanus, tanba ne'e nia husu Komandu Jerál PNTL loke prosesu investigasaun. Entretantu, Xefe Departamentu Justisa PNTL, Superintendente Orlando Gomes hateten, sira simu ona orientasaun atu hahú halo prosesu investigasaun ba kazu ne'e. Ligasaun ba kazu refere, husi Departamentu Justisa hetan ona briefing husi Komandu Jerál, hetan ona briefing husi Komandu Jerál, para atu bele loke prosesu ba membru sira ne'ebé mak halo agresaun fíziku ba vítima ne'ebé mak akontese iha Delta Nova. Tuir artigu 147 Konstituisaun RDTL, númeru 1 no 2 hateten katak, polísia sei defende de'it legalidade demokrátiku no garante sidadaun sira-nia seguransa internu, no sira labele iha partidu polítiku, no bainhira halo prevensaun kriminál tenke ho respeitu ba direitus umanus. Napoleão Xavier, Aniceto Leite, GMN. Deputadu bankada PD António da Conceição lamenta polítika governu aloka Orsamentu Jerál Estadu ba Igreja Katólika kada tinan ho montante millaun 6. Kada tinan governu aloka Orsamentu Jerál Estadu ho montante millaun 6 ba Igreja Katólika ne'ebé aloka ba dioseze tolu. Maibé deputadu bankada PD António da Conceição lamenta polítika governu ba alokasaun orsamentu millaun 6 kada tinan. Tanba António da Conceição esplika alokasaun orsamentu ba Igreja Katólika ne'e tuir loloos hala'o faze por faze. Iha sosiedade sivíl, hanesan señór Primeiru-Ministru rasik esplika, objetivu ida mós maka atu finaliza obra sira ne'ebé maka agora hala'o hela hosi Igreja Katólika. Ne'e loos, ne'e tanba obras balu ne'ebé maka la konstitui parte ida ne'ebé maka Igreja Katólika ho governu asina konkordata ne'e rasik. Tanba konkordata ne'e rasik, loloos ne'e prevee buat hotu-hotu ona ne'ebé maka nesesita atu igreja bele halo rasik, igreja osan ne'e tenke ser tau. Maibé ha'u hanoin orsamentu ne'ebé maka tau daudaun hela ba Igreja Katólika liuhosi konkordata ne'e rasik, la natoon atu bele realiza obra boot sira hanesan daudaun igreja sira ne'ebé mak kusta milhões ninian. I tanba ida-ne'e maka señór Primeiru-Ministru tau. Agora, ha'u-nia lamentasaun mak ida-ne'e, osan ne'e labele ba de'it kuandu temi sosiedade sivíl ne'e, montante boot ne'e ba hotu de'it Igreja Katólika. Se Igreja Katólika ninian obras sira-ne'e mós obras de grandes projetos ninian mak ne'e, ne'e rekere mós buat ida-ne'e plurianuál. Portantu, bele han tinan rua, bele han tinan tolu mak remata. La nesesariamente tinan ida osan ne'e ba para ba hotu kedas dala ida de'it, ne'e mak ladún di'ak. Deputadu bankada Fretilin Joaquim dos Santos sujere governu atu Orsamentu Jerál Estadu ne'e labele fó de'it ba igreja, maibé tenke fó mós ba sosiedade sivíl sira seluk ne'ebé mak eziste iha Timor-Leste. Aprovasaun orsamentus tinan-tinan ne'e, fora de ida-ne'e ne'e, iha igreja, la hatene por koñesimentu ou sein koñesimentu husi Konferénsia Episkopál, parókia sira balu mós hetan subsídiu husi sosiedade sivíl, para além de osan ne'ebé, verba ne'ebé determina tiha ona ba Konferénsia Episkopál. Agora, se ita-boot husu dehan responsabilizasaun ne'e, ne'e la'ós mai Parlamentu. Parlamentu halo fiskalizasaun prévia, ho halo fiskalizasaun konkretu. Sira-nia responsabilizasaun ne'e ba diretamente governu. Só governu bele mai hetan iha Parlamentu. Agora, sira gasta loos ka gasta sala, ne'e Parlamentu ninia responsabilidade husu ba ministru tutela ou husu ba primeiru-ministru. I primeiru-ministru ho ministru tutela, kona-ba verba ida-ne'e, sira tenke fundamenta razaun ne'ebé bele konvense deputadu sira para bele fó votus. Kuandu la konvense, deputadu sira la votu a favór. Entretantu, polítika governu hodi fó apoiu orsamentu ba sosiedade sivíl, inklui Igreja Katólika iha Timor-Leste, dezde mandatu kuartu governu konstitusionál, ne'ebé orsamentu ne'e prevee iha gabinete Primeiru-Ministru Fundu Sosiedade Sivíl. Orsamentu ne'e atu sustenta edukasaun katólika no servisu sosiál ne'ebé igreja hala'o. Albito Alves, Jaime dos Santos, GMN. Bispu Dioseze Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, hateten apoiu subvensaun ne'ebé governu fó ba dioseze tolu bazeia ba konkordata entre governu no Estadu Vatikanu, hodi harii ba área edukasaun sosiál, inklui apoiu servisu uma-kreda. Bispu Dioseze Dili hato'o asuntu iha Pasu Episkopál Lecidere Dili, relasiona ho apoiu subvensaun ne'ebé governu fó ba dioseze tolu, ho montante dolar amerikanu millaun 6 husi Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018. Dom Virgílio hateten apoiu subvensaun ne'ebé governu fó dioseze uza tuir kompromisu ne'ebé governu halo ho igreja, liuliu sei harii ba área edukasaun sosiál, inklui apoiu servisu uma-kreda. Eskola be Dioseze Dili ninian hamutuk 95 e tal eskolas. Maibé ida ne'ebé mak governu harii, ha'u labele temi ohin tanba ha'u rasik la iha dadus ne'ebé konkretu kona-ba ida-ne'e. Nune'e mós Padre Júlio Crispim nu'udar kleru diosezanu Dioseze Baucau fó sasin katak, husi alokasaun orsamentu millaun 2 ba Dioseze Baucau iha tinan rua liubá, harii ona eskola provizóriu rua no kapela haat, inklui fasilita servisu sosiál dioseze nian, no mós departamentu ho komisaun sira. Iha Orsamentu Jerál do Estadu ne'e ne'e, iha alokasaun oioin. Iha dotasaun oioin, Orsamentu Jerál do Estadu ne'e. I ko'alia kona-ba Orsamentu Jerál do, osan ne'ebé maka governu aloka ba igreja. Antes de 2017 ne'e, antes de 2017, ida-ne'e ne'e alokasaun orsamentu ne'e ne'e liuhusi ministériu sira kompetente. Edukasaun ninian liuhusi edukasaun. I depois mai dioseze sira, mai dioseze sira aloka liuhusi gabinete Primeiru-Ministru ninian, ne'ebé maka trata ba asuntus sosiedade sivíl ninian, ba dioseze tolu. Ne'e antes de, depois iha asuntus sosiais nian balun, iha asuntu seluk tan, ne'ebé maka depende, naran saida, projetu sira ba igreja ninian ne'e, sé maka finansia. Se Ministériu Edukasaun, Ministériu Edukasaun mak aloka osan. Se Ministériu Sosiál, Ministériu Sosiál mak aloka osan. Se Ministériu seluk, Ministériu seluk mak aloka osan. Mas depois de konkordata asinadu, i iha 2015, depois ninia implementasaun loloos ne'e iha 2017, ne'e rezulta husi negosiasaun ne'ebé maka naruk, kuaze tinan ida nia laran, entre ekipa governu nian ho ekipa Igreja Katólika ninian, uma-kreda ninian. Entretantu, governu apoiu subvensaun ba Igreja Katólika husi Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018, ho montante millaun 6, ne'ebé fahe ba Dioseze Dili, Baucau no Maliana. Felicitas Borges, Joanico Pinto, GMN. Governu seidauk halo manutensaun ba ró ne'ebé tula pasiente husi postu saúde Ataúro mai Dili, tanba presiza kustu ne'ebé boot. Atu halo manutensaun ba ró ambulánsia ne'ebé sosa iha tinan 2013, ho totál orsamentu dolar amerikanu 400.000 ne'e, seidauk serteza tanba presiza orsamentu ne'ebé boot. Enkuantu planu ezekusaun orsamentu ba Ministériu Saúde rasik hetan de'it dolar amerikanu millaun 42. Tanba ne'e Vise-Ministru Saúde Asuntu Planu Dezenvolvimentu Estratéjiku Saúde Bonifácio Maucoli dos Reis hateten, kona-ba planu hodi halo manutensaun ba ró ambulánsia refere seidauk serteza. Orsamentu ne'ebé atu aloka ba be, hodi halo manutensaun ne'e, ne'e ita uza bens de servisu. Tanba ne'e, ho ne'e ho aprovasaun ida-ne'e, ita bele haree ona para atu hadi'a. Ró ambulánsia ho ne'e, ita haree to'ok kustu ne'e. Bele para atu bele halo manutensaun tanba rona nia manutensaun ne'e ho hanoin boot uitoan. Kona-ba asuntu ne'e, Diretora Saúde Munisípiu Dili, Agostinha da Costa Saldanha, aseguradu iha esperansa katak Ministériu Saúde sei tau prioridade liuliu ba ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan ne'e, hodi nune'e bele fasilita pasiente transferénsia husi Ataúro mai Dili. Iha 2013, Ministériu Saúde simu husi kompañia ne'ebé maka entrega diretamente mai ha'u rasik hanesan diretora iha momentu ne'ebá. Ita simu iha Agostu 2013, hodi bele operasionaliza ba iha transferénsia nian. Hamutuk ho diresaun ambulánsia ne'ebé mak sai hanesan ninia apoiu ba iha sistema ambulánsia nian. I depois de entrega ita konsege halo operasionaliza ba primeira viajen husi Dili ba to'o Ataúro, para hodi haree dehan kondisoens ró ne'e atu bele suporta duni ba iha transferénsia pasiente ne'ebé mak husi Ataúro. I to'o ikus ita-nia viajen ida-ne'e hasoru difikuldade uitoan ba iha mákina ne'ebé maka avaria depois de to'o iha Ataúro no fila fali mai mak hasoru ida-ne'e. Ró ambulánsia refere sosa husi Ministériu Saúde kintu Governu Konstitusionál iha tinan 2013 ho folin dolar amerikanu 400.000. Azinha Lola, Aniceto Leite, GMN. Ekipa Task Force Interministeriál no Igreja Katólika hasoru malu ho Bispu Dioseze Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, hodi aprezenta esbosu jestaun no regras ba vizitante Santuáriu Ramelau. Ekipa Task Force ne'ebé kompostu husi Ministériu Turizmu, Ministériu Komérsiu Indústria liuhusi Diresaun Ambiente, Ministériu Agrikultura no Peskas, Igreja Katólika liuhusi Dioseze Dili, harii iha fulan Juñu tinan ne'e, ho objetivu atu halo preparasaun ba regra vizita ba Santuáriu Ramelau. Durante fulan rua nia laran, ekipa konsege prepara regras no iha tersa loron 4 fulan ne'e, ekipa ne'e aprezenta ba Bispu Dioseze Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB. Diretór Jerál Ministériu Turizmu, José Quintas hateten, iha aprezentasaun esbosu jestaun ne'e hetan apresiasaun husi parte dioseze, tanba esbosu ne'e rasik ko'alia kona-ba regras, sinál, fatin deskansa no oras tama-sai ba vizitante sira. Ohin, husi parte uma kreda nian, liuliu Dioseze Dili, fó apresiasaun, sira mós apresia tebetebes Task Force nia servisu, ne'ebé kompostu husi ministériu relevante, ita-nia autoridade lokál sira, no mós parte sira seluk. Ne'ebé ohin apresiasaun di'ak tebes tanba aseita ona kona-ba regra sira-ne'e, oras tama-sai, no mós sei iha kontribuisaun. Ne'ebé ohin husi parte uma kreda nian mós aseita ona, no mós parte governu nian mós aseita ona, sei iha retribuisaun liuliu kona-ba fatin tama, ne'e. Bispu Dioseze Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB hateten, hafoin haree aprezentasaun esbosu jestaun husi ekipa Task Force, dioseze mós halo avaliasaun kona-ba preparasaun balun ne'ebé ekipa Task Force halo. Ohin sira komesa aprezenta mai buat hotu ne'ebé, oinsá mak kondisoens hotu ne'ebé kuandu loke fila fali karik saida mak tenke halo. Entaun, sira haruka maski situasaun susar uitoan, liu situasaun ekonomia rai-laran hanesan ita hotu hatene katak susar uitoan, maibé sira hakat an ekipa Task Force ida-ne'e konsege kria kondisoens mínimas, hanesan regras, wainhira ita loke fila fali karik, iha regra ruma tenke tuir, loke fila fali karik, pelumenus Ramelau ne'e komesa moos ona, iha kondisoens ne'ebé sufisiente, ema sa'e karik tenke halo tuir buat ruma. Nune'e mós Sekretáriu Estadu Meiu Ambiente, Demétrio Amaral de Carvalho, afirma, Ministériu Komérsiu Indústria reprezenta governu fó hanoin oinsá hadi'a jestaun ne'ebé di'ak iha Santuáriu Ramelau. Entidade balu ne'ebé bá vizita Santuáriu Ramelau, la'ós de'it hatudu atividade ne'ebé halo, hatudu asoens ne'ebé hanesan kontra ita-nia fiar, maibé mós estraga ita-nia ambiente no natureza ne'ebé sagradu iha Santuáriu Ramelau. Tanba ne'e, governu liubá iha sétimu governu estabelese tiha ona task force ida, task force ne'e ninia servisu mak ohin aprezenta sira-nia relatóriu kona-ba servisu levantamentu, no mós senáriu ba melloramentu jestaun Santuáriu Ramelau. Partisipa iha aprezentasaun ne'e reprezentante Ministériu Agrikultura no Peska, Ministériu Administrasaun Estatál, inklui ministériu relevante sira seluk. Esbosu jestaun kona-ba preparasaun no regras ba vizitante aprova ona husi Dioseze Dili no tuir planu Santuáriu Ramelau sei loke ba vizitante sira iha fulan Outubru tinan ne'e. Regras no esbosu ne'e estabelese tanba antes ne'e vizitante sira soe fo'er arbiru, inklui estraga ai-horis iha fatin ne'e. Felicitas Borges, Joanico Pinto, GMN. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál hakilar malu tanba liafuan luta no la luta. Debate Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018 ba espesialidade kuarta-feira, loron 5 fulan Setembru, konsege manas uitoan no hamosu dezentendimentu entre deputadu sira tanba de'it liafuan luta no la luta. Mas afinál luta ita luta, luta ne'e hotu ona. Agora mai nafatin Fretilin, Fretilin, loron, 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 loron. Situasaun dezentendimentu ne'e mosu bainhira deputadu Francisco de Vasconcelos, husi bankada PLP, levanta kestaun ida kona-ba Estadu Mosambike entrega edifísiu ida mai Timor-Leste, maibé edifísiu ne'e la uza tanba ema dada ona bandeira Fretilin iha uma leten. Ho ida-ne'e, deputadu Francisco husu ba governu atu rezolve kestaun ne'e tanba reprezentante Estadu Timor-Leste nia edifísiu iha Mosambike seidauk iha. Prezidente da Repúblika duni maka hatete mai katak imi iha rezidénsia ida, iha ne'e é kapás tebes fó ba embaixada para uza. Ita ko'alia sentidu de Estadu ne'e, ita luta libertasaun ne'e hotu ona, deputada. La'ós ita-boot mesak mak halo luta ba rai ida-ne'e, ne'e. Luta libertasaun ne'e povu tomak, la'ós Fretilin. Fretilin la'ós imi-nia hira-oan mesak. Ne'ebé ko'alia kona-ba Estadu nian, liga ba partidu polítiku, partidu sira agora ne'e ninia ezisténsia ne'e hanesan de'it. Partidu ne'e hotu-hotu, multipartidarizmu, ema hotu iha direitu para harii partidu. Istória sira-ne'e ba povu tomak, la'ós istória ne'e ema grupu ida. Muito mais ita-boot mesak. Angelina, ita-boot uluk grupu. Obrigadu. Iha be banku ne'ebá mós, ha'u seidauk haree ita-boot Fretilin ida karik. Rona tiha deklarasaun ne'e, bankada Fretilin la simu no konsidera deklarasaun ne'e hanesan polítika ida ne'ebé la fó benefísiu ba Fretilin. Ha'u ko'alia, ha'u alérjiku. Kuandu ko'alia kona-ba partidu, klaru ke partidu la'ós ha'u-nia mesak. Ita-boot ne'e, ita-boot mak ami kuandu ko'alia ona buat mak loos, ita-boot alérjiku. Ita-boot hanesan ema moras mentál ne'e. Be ita ne'e hela hotu Fatumeta Kakolidun ita koñese malu. Pelo contrário. Ita koñese malu. Ita koñese malu. Hatene ka lae? Ne'ebé ó hakarak hatene ha'u Fretilin, ai ha'u hakarak dehan nune'e. Fretilin, kuandu ha'u guarda husu Fretilin, uluk deputadu balu dehan ha'u Fretilin. 75 ha'u kuandu ba dada ho ha'u-nia família ba dada bandeira iha Osu, ha'u la haree ema sira agora Fretilin radikál ne'e. Rona ka lae? Haree fali saida? Apalagi señora Virginia be hee ne'ebá ne'e, señora sira be hee ne'ebá ne'e. Señora Virginia ne'ebé balik ko'alia. Señora deputadu sira, faz favor, kalma. Haree ba deputadu sira hahú hakilar malu maka'as, Prezidente Parlamentu Nasionál deside plenária debate Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018 ne'e hapara durante minutu 15 nia laran. Debate hahú hikas fali hafoin situasaun iha Parlamentu komesa normál hikas. Nery Stapo, Lamberto da Silva, GMN. Ema deskoñesidu soe bebé feto ida iha lixu fatin iha aldeia Marconi 04, suku Fatuhada, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili. José Pereira hetan mate-isin feto ne'ebé falun ho plástiku mean iha lixu fatin, bainhira buka hahán fahi nian, iha kuarta loron 5 fulan Setembru tinan ne'e, kuaze tuku 6 dadeer. Hafoin hetan mate-isin, José Pereira informa kedas ba Polísia Forensika, ho Polísia Eskuadra Dom Aleixo to'o kedas iha fatin, hodi foti mate-isin no transporta ba Hospital Nasionál Guido Valadares atu submete ba prosesu autópsia. Prosesu ita hetan bebé ne'e oinsá? Agora ita ne'e, agora parte ne'ebá. Motór ne'e seidauk haree. Agora mai husi ne'ebá, agora atu hakat bá, atu buka fahi nian ka lae, kan ko kain ka, bá sorin la iha, bá fali sorin tan ne'e, agora bá, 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 hit bá todan. Agora ita fahi nian ka. Entaun les fali bá, agora fali labarik. Ema soe labarik tunde mane. Ne'ebé, agora nia lun raga ema sira be sa'e bá ne'e mós halai bá, sira besik ne'e halai mai barak loos. Kala ne'e sira haree bá lun raga bá ti, ida oin polísia ne'e, To'o sai mai, ema barak loos, ne'e maka nia kala lakon ho ida-ne'e. Nia bá ho motór ho ida-ne'e. Ita koñese ema ida be mai para motór ne'e ka? Ne'e ha'u la koñese tanba ha'u mós la, ita la'o iha dalan ne'e, ita la koñese tan ma amigu ho. Koñese malu loroloron ne'e, ne'e ha'u kata. Loos. Apá hetan tuku hira? Hah? Tuku hira mak? Ne'e oras ne'e hira, ne'e. Ne'e kala, Apá hetan hira? Ne'e kala ha'u parese tuku 7, tuku 7 loos. Anda de tan. Tuku 7. Tuku 7 rai loron tiha ona? Rai loron sá. Ita rai loron mak ita la'o ona ne'e ka, ita la'o bá buka be. Boot mak kontaktu ba polísia mak mai ne'e ka lae? Lae, be, sia ida ohin ne'e mak mai mak nia kontaktu ba ne'e. Nia polísia hotu sá, ohin. Apá ohin haree labarik, konsege lees plástiku haree labarik nia identidade ka lae? Ema ne'e feto ka mane? Lae, nia feto ho mane, ha'u la haree, haree de'it nia oin ho nia liman mak sai. Nia isin loron ne'e ha'u seidauk haree kompletu. Xefe Suku Fatuhada Marcelino Soares lamenta no kondena atitude ema deskoñesidu ne'ebé soe bebé iha área Marconi. Ida fali hanesan daudaun akontesimentu hanesan ida daudaun. Ita atu halo investigasaun ne'e ne'e, liuhusi postu saúde, liuhusi klínika sira ne'ebé mak iha. Entaun ita bele hatene, sé-sé de'it maka inan-feton sira, sé-sé de'it maka bá halo tratamentu iha postu saúde. Depois iha ne'ebá ne'e ne'e, ita bele hatene katak iha postu saúde ne'ebá halo tratamentu ne'e, kada aldeia ne'e ne'e, feto grávida ka, isin-rua ne'e hira. Ne'e ita hatene. Ita bele hatene. Maibé ita mós seidauk bele dun katak komunidade ne'ebé mak iha aldeia ida-ne'e maka soe, lae. Entretantu, iha loron 8 fulan Agostu tinan 2018 iha tuku 10 dadeer, komunidade hetan mós bebé ida iha aldeia Bekusi Kraik, suku Becora, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili. Napoleão Xavier, Tito Livio, GMN. Espoza Prezidente Repúblika, Cidalia Mouzinho Guterres, husu governu atu buka hatene no foti medidas ba inan-feton sira ne'ebé soe bebé. Estadu nian ou governu nian liuhusi medida oinsá. Cidalia Mouzinho Guterres hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, relasiona ho aktu ne'ebé hatudu husi inan-feton balun hodi soe bebé iha bairru balun iha Dili laran no fatin seluk. Espoza Prezidente Repúblika hateten ema hotu iha responsabilidade, inklui Estadu no Governu Timor-Leste, atu hatene no foti medidas ba aktu inan-feton hirak ne'e. Cidalia esplika, inan-aman nia edukasaun ba oan sira importante tebes, tanba inan-aman mak sai espellu ba oan sira, no mós iha koñesimentu ne'ebé di'ak hodi fahe ba oan sira atu labele monu ba tentasaun. Parte Estadu nian ou governu nian liuhusi medida oinsá atu foti, la'ós fó sansaun de'it, maibé mós atu buka hatene problema sá maka ema hasoru liu feto sira. Ne'e para ita mós labele kondena de'it sira, maibé pelumenus ita hakbesik hodi hatene problema ne'ebé mak sira hasoru. Tanba ita hatene katak dala barak, dala wa'in problema ne'ebé mosu kuandu soe bebé ne'e, ninia kauza ne'e barak tebetebes. Balu tanba ransu livre mak hodi sai hanesan ne'e, balu tanba nia ekonomia, maibé ekonomia de'it ita labele dun dehan saida, maibé tanba mós ida ransu livre ne'e mak ha'u hanoin ida-ne'e maka sai todan liu ne'e. Halo ohin loron ema haluha katak buat ne'ebé maka halo bele estraga futuru ou no mós bele estraga ninia saúde rasik. Entretantu, iha loron 8 fulan Agostu tinan 2018, komunidade aldeia Bekusi Kraik, suku Becora, postu administrativu Cristo Rei, hili bebé ida nia isin mate iha aldeia refere. Aleinde ne'e, iha kuarta loron 5 fulan Setembru tinan ne'e, aldeia Marconi, suku Fatuhada, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili, hili bebé ida nia isin mate ho identidade feto iha lixu fatin. Lolita Cabral, Fernando Soares, GMN. Sidadaun estranjeiru na'in 24 hetan sertifikadu nasionalidade timorense husi Ministériu Justisa tanba kaben ho timoroan. Ministériu Justisa iha kuarta-feira, loron 5 fulan ne'e, atribui sertifikadu nasionalidade por kazamentu ba sidadaun estranjeiru na'in 24 ne'ebé kaben ho timoroan. Sidadaun sira-ne'e 23 indonéziu no ida husi Portugal. Ministru Justisa Manuel Cárceres hateten, sira nu'udar sidadaun arkerida tanba kaben ho ema timoroan, no sira la'ós sidadaun orijinál ne'ebé moris iha Timor. Tuir ita-nia lei, sira-nia direitu hanesan mós ita Timor nian, sira-nia devér mós hanesan mós ita Timor nian. Por ezemplu, direitu ida maka sira bele hetan ona billete de identidade, sira bele hetan ona sira-nia karta de eleitór, sira bele hetan ona pasaporte, sira bele hetan ona direitu sira ne'ebé ke ita Timor orijináriu ne'e, sidadaun orijináriu sira-ne'e hetan. Nu'udar sidadaun ne'ebé hetan ona sertifikadu nasionalidade timorense, sente kontente tanba hetan koñesimentu husi governu Timor-Leste ba sira nu'udar sidadaun Timor. Ha'u hanesan kontente. Mós obrigadu ba família tomak, maun-alin sira iha Timor ne'e. Ajuda ha'u, esforsu ha'u tanba tinan barak ha'u mehi atu sai sidadaun. Ohin hanesan ha'u-nia mehi to'o ona. Tuir dadus husi Departamentu Rejistu Sivíl no Nasionalidade iha Ministériu Justisa hatudu katak, to'o oras ne'e daudaun governu Timor-Leste atribui ona sertifikadu nasionalidade timorense ba ema estranjeiru hamutuk 700 resin hodi sai sidadaun Timor. Atribuisaun sertifikadu nasionalidade ba ema estranjeiru sira sai sidadaun Timor ne'e hodi kumpre Lei Nasionalidade númeru 9/2012 no Dekretu-Lei númeru 1/2004. Carmelita Isaac, Jovial da Costa, GMN. Idozu no benefisiáriu lamenta sistema atendimentu Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste ne'ebé kontinua halo sira sai vítima. Durante semana ne'e, idozu sira forma iha edifísiu BNCTL obrigadu barak Matadouro Dili hodi simu sira-nia osan. Iha segunda loron 3 fulan ne'e, idoza ida monu hafoin dudu malu iha formatura atu foti osan. Situasaun ne'e halo benefisiáriu sira lamenta ho sistema atendimentu BNCTL, tanba dala barak idozu sira sai vítima ba sistema pagamentu ne'e. Tanba ne'e benefisiáriu sira husu ba autoridade BNCTL atu hadi'a sistema refere. Uluk tempu ami-nia, ami kuandu forma ema atur loos. Husik klaran ne'e, husik mamuk para ema atu la'o. Ohin ne'e la loos, ema atu taka metin tiha ona mak dehan be atu loke dalan. Ema ne'ebé mak primeiru ó la loke dalan, agora segundu fali maka ema loke dalan. Dudu malu ne'e, tiha ida atu mate, ai atu tuhar. Ami husi Amerika iha kotuk ne'e ami haree hela. Depois dehan tama, tama. Tama ne'e dalan la iha, tama hanusá. Tenke ha'u mós ema sena tiha uitoan ne'ebá. Sorte, katuas sira mak hi'it fali ha'u, ha'u sama tan fali ferik ne'e ho katuas ne'e mak ha'u komesa be hakuak tiha ha'u-nia fuan na'in. Ne'ebé ha'u hakat liu tiha senai rua, ne'e ha'u la sala, ha'u mós daudaun atu moris. Hatán ba preokupasaun ne'e, manejer sukursál BNCTL, Marcelo da Cruz Carvalho hateten, sistema atendimentu BNCTL la'o normál, no BNCTL mós fó ona oráriu ba autoridade lokál sira atu fó hatene ba benefisiáriu tuir loron determinadu. Husi banku ami halo ona be nia oráriu. Ami fahe ona ba xefe de postu. Ho mós ba pontu fokais sira husi MSS ne'e. Para sira bele esplika, hato'o ba xefe suku sira, hato'o ba sira-nia populasaun sira antes. Tuir oráriu. Tanba agora sira mai ne'e, la tuir oráriu ona. Ne'e mai hotu kedas ka lae. Ne'e kuaze 9000 e tal ne'e, mai hotu kedas dala ida. Ai, ne'e mak preokupasaun kuandu esperiénsia iha tinan rua kotuk ba ne'e, mai tuir suku ne'e, la hanesan ne'e ida. Ne'e mai tuan-tuan ne'e fasil loos, to'o meiudia hotu ona. Agora ita-boot sira haree mai ne'e, bas be suku ida la, ne'e suku barak mana. Agora ami mós iha kestaun de adun sira fila. Mas ita hanoin katak sira to'o iha ne'e ona, tapi fila fali kan ne'e ladún di'ak ka lae. Sira balu la'o mós labele, balu moras hela tan, ami simu tiha ona. Mas ami iha tedika ami halo ba sira katak se ema moras lalika mai. I depois hotu ami ba uma de'it. Ami sei uma de'it. Duké osan iha sei ba duak balu mai ne'e kos harus fila fali. Ada puke, hodi ba uma ba, liu tiha ne'e hotu, ita-boot hodi abon buku mai, ami ema ne'e para atu ba, hodi ba uma. Ami sei liu uma de'it. Oráriu BNCTL atu halo pagamentu ba benefisiáriu sira iha munisípiu Dili, sei remata iha loron 13 fulan ne'e. Iha tinan ne'e orsamentu pagamentu ba idozu iha munisípiu Dili hamutuk millaun 1.632.600. Ho totál idozus hamutuk 9.180. Felicitas Borges, Joanico Pinto, GMN. Bankada opozisaun Fretilin no PD retira proposta redusaun ba Orsamentu Jerál Estadu 2018, tanba la kontente ho bankada MP ne'ebé la konsidera hanoin di'ak husi bankada opozisaun sira. Debate Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018 tama ba loron haat hamosu ambiente foun ida entre bankada opozisaun ho bankada governu, tanba opozisaun deside hodi nonook iha debate Orsamentu Jerál Estadu ne'e. Bankada opozisaun foti desizaun ne'e tanba la kontente ho bankada governu ne'ebé blokeia hotu proposta di'ak sira ne'ebé mak bankada Fretilin no PD aprezenta ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018. Proposta ne'ebé bankada Fretilin no PD aprezenta hodi husu redusaun 300.000 ba Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál, ADN nia orsamentu. Proposta redusaun orsamentu ba ADN ne'e hetan aseitasaun husi governu ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, maibé bankada governu vota kontra proposta ne'e. Xefe bankada PD António da Conceição hateten bankada opozisaun Fretilin no PD sei nonook iha diskusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018 ne'e to'o aprovasaun finál. I triste tanba proposta ida ne'ebé maka ohin deputadu Antoninho Bianco aprezenta hetan aseitasaun husi governu atu simu. Enkuantu ke governu simu tiha, maibé bankada governu nian rasik blokeia tiha hodi lakohi fila fali. Ne'e signifika katak iha ona intensaun ne'ebé maka la di'ak hodi aseita buat di'ak ne'ebé maka opozisaun fó. I tanba ne'e maka ami hanoin dehan katak la iha duni vontade di'ak husi bankada do governu nian kona-ba debate sira ne'ebé maka ami fó. I buat hotu-hotu ne'e hakarak maka atu blokeia de'it, hakarak maka sira-nian la, ainda ke sira-nia governu ne'e hakarak, mas sira rasik mós lakohi. Tanba ne'e mak ami sente inútil atu ami ko'alia beibeik iha ohin ne'e. Ami hakarak, ami sei halo nafatin ami-nia asaun nonook, ami vota, fó ami-nia votu, maibé ami sei la halo komentáriu. Ida-ne'e sira-nia intensaun ne'e la di'ak. Sira hakarak sira manán mesak de'it. Sira la'ós hanoin dehan katak buat di'ak ba rai ida-ne'e presiza ema hotu-hotu ninia apoiu. Sira hanoin de'it maka podér, hanoin kaan-teen maka ba ukun, i tanba ida-ne'e maka buat di'ak ne'ebé maka bankada opozisaun fó mós sira la aseita. I tanba ne'e mak ami sei la ko'alia, inklui bankada PD ne'ebé mak ha'u mak lidera, ami sei la ko'alia iha loron ne'e to'o de'it ami vota finál, hodi fó duni aseita orsamentu ba governu atu halo servisu, maibé ami hanoin dehan katak ami-nia liafuan sira sei la rona. Nune'e mós vise-xefe bankada Fretilin Francisco Branco fó razaun katak bankada Fretilin no PD deside retira sira-nia proposta ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018, tanba bankada governu halo fali orsamentu foun ba governu, hodi aumenta orsamentu ne'ebé governu aprezenta ba Parlamentu Nasionál. I ami mós haree katak la iha hanoin ida atu bele atu hamenus tuir prinsípiu polítiku governu ne'ebé hakarak halo mudansa, ne'ebé buat sira-ne'e mesak retórika de'it. Primeiru-Ministru mós konkorda de'it. Primeiru-Ministru tuir loloos, governu defende nia Orsamentu Jerál do Estadu, maibé mai rona de'it, mai simu de'it. Entaun, ami dehan di'ak liu, iha ambiente ida hanesan ne'e, di'ak liu lalika retira de'it. Maske bankada opozisaun retira hotu proposta ne'ebé mak sira aprezenta ona ba Orsamentu Jerál Estadu 2018, maibé Fretilin sei partisipa nafatin iha debate espesialidade Orsamentu Jerál Estadu 2018 to'o aprovasaun finál globál. Nelly Stapo, Jaime dos Santos, GMN. Koordenadór Gabinete Apoiu Sosiedade Sivíl hateten, apoiu subvensaun governu ba dioseze tolu bazeia ba konkordata entre Estadu Timor-Leste no Vatikanu. Aleinde ne'e, Igreja Katólika sempre submete relatóriu ba governu. Governu sempre halo transferénsia orsamentu subvensaun públiku ba Igreja Katólika Timor-Leste, liuhusi Konferénsia Episkopál Timorense, ho montante bazeia ba akordu kada tinan. Hanesan mós iha akordu tinan 2017, governu transfere millaun 6. Atu justifika ezekusaun orsamentu ne'e, Koordenadór Gabinete Apoiu Sosiedade Sivíl Joaquim Freitas hateten, Igreja Katólika sempre submete relatóriu ba governu. Iha relatóriu ne'e, Igreja gasta osan ba setór edukasaun, funsionamentu dioseze, no ba asuntu sosiais, hanesan saúde, no ajuda ba kbiit-laek. Iha akordu kuadru ne'ebé maka realiza ba tinan lima, iha akordu anuais ba Konferénsia Episkopál ne'e, entaun ba determina ona montante sira ne'ebé maka atribui ba Konferénsia Episkopál sei finansia ba la liu 50% ba edukasaun, ou másimu 50%, 25% ba asuntus sosiais, 15% ba ekleziál i 10% ba bens e servisu. Ne'e montante ne'ebé mak atribui ba Konferénsia Episkopál. Mas relasiona sira uluk ne'e mak ne'e. Jestaun ba orsamentu ne'ebé maka dioseze durante halo ne'e ba edukasaun, ba funsionamentu dioseze, i ba mós infraestrutura balu ne'ebé mak liga ba reabilitasaun igreja, reabilitasaun eskola, konstrusaun eskola, sentru saúde balu ne'ebé maka dioseze tau matan, i nune'e mós apoiu sosiais ba ema sira ne'ebé maka mukit liu. Antes ne'e mós, Bispu Dioseze Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva hateten, osan subvensaun ne'ebé governu apoiu liuhusi Konferénsia Episkopál dioseze tolu uza ba setór edukasaun, apoiu mós funsionamentu dioseze, servisu sosiál no seluk tan. Celestina Teles, Jaime dos Santos, GMN. Ita-boot sira akompaña tiha ona informasaun importante husi semana ida-ne'e nian, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu ba produsaun programa ida-ne'e. Dezeja bom domingu ba ita-boot sira, ita hasoru malu fila fali iha semana oin, adeus.